Tara idol, yang gugod. Tara. Tara idol. Ang idol, yang gugod idol oh. Wild duck. Tara. Wild duck daw mga idol. Wild duck to koy. Ningupo to ba? Ningupo to. May wild duck idol nila. Tikas. Na. Yo, ditago na sa uhot. Wild duck. Tara idol, lang gugod. Tara. Tara idol. Langga. Mga idol. Tanawa idol oh. Tinaghan naglan nga mga idol. Pagi palibutan mga idol. So nagdala na sila mga bunal idol kaya nailang giatangan. Ningupo ra ni ba? Ningupo. Para to duha.